Channel ya, Hana Putih Video House. Selamat datang kembali dan selamat bergabung. Ini siapa yang belum nonton video sebelumnya, pergi silakan nonton dulu ya. Nanti kamu kesini lagi. Yang pasti video kemarin banyak sekali yang memberikan komentar, katanya saya lebih tahu politik Indonesia daripada Malaysia. Kita kan namanya belajar guys, jadi tidak salah untuk berkongsi ataupun berbagi info soal negara selagi itu boleh memberikan tindakan positif, memberikan dukungan, memberikan support. Semoga dua negara ini aman dan damai. Tidak ada salahnya. Yang pasti apa yang saya sampaikan kita sama-sama belajar ya, bagaimana menjadi manusia yang berteladan, yang bagus, yang baik untuk negara masing-masing. So guys, sekarang lagi heboh ya, ada yang memperhatikan bahwa Malaysia ini tidak bersyukur atas kedatangannya tenaga kerja Indonesia. Tapi ada juga yang mendukung Malaysia, sebenarnya tidak salah, normal lah kalau namanya orang-orang Indonesia keluar negeri, Singapura, Malaysia, Taiwan, penghasilannya sangat-sangat mencukupi sampai mereka katakan Malaysia ini sudah kaya, kenapa perlu tenaga kerja Indonesia, kenapa tidak warganya sendiri. Saya juga tidak ada jawabannya guys kalau soal itu, jangan marah ya. Dari handphone media ini selama ini kita ditipu, anggap Malaysia lebih maju daripada Indonesia. Semoga video ini membantu lah ya, memberikan jawaban kepada kalian dan juga saya. Jadi tidak ada namanya perbalahan, adil begitu. Nah, lama-lama let's go to the video. Let's go. Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju. Namun pada hakikatnya yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Pergilah ke negeri lain, anda pasti akan terkejut melihat realitinya, sehingga ke tahap ada negerinya air nak mandi pun tak ada. Bahkan banyak di antara kita pernah mendengar atau bahkan meyakini bahwa sebagian masyarakat Indonesia memandang Malaysia sebagai negara yang lebih maju dan masyarakat Melayunya yang lebih kaya. Persepsi ini seringkali muncul dalam percakapan sehari-hari di media sosial hingga diskusi daring. Mengapa persepsi ini muncul? Kontras dengan beberapa daerah di Indonesia. Memang benar, beberapa daerah di Malaysia tampak lebih modern dan memiliki infrastruktur yang lebih baik dibandingkan beberapa daerah di Indonesia. Perbedaan ini kemudian menjadi landasan bagi perbandingan dan munculnya anggapan bahwa secara keseluruhan Malaysia lebih maju. Pengaruh media massa baik tradisional maupun sosial turut berperan dalam membentuk persepsi ini. Tayangan atau postingan yang menyoroti keunggulan Malaysia, baik itu ekonomi, sosial ataupun budaya, tanpa konteks yang seimbang dapat memperkuat tanggapan tersebut. Faktor psikologis. Tapi guys, kami sendiri pun menganggapnya Malaysia ini bukan negara maju ya, tapi malah menjadi salah satu negara yang masih membangun. Jadi betul lah ya, ada setengah pihak yang masih lagi tidak cukup mampu untuk hidup di Kuala Lumpur. Tidak semudah yang dipikirkan ya guys. Seperti keinginan untuk membandingkan diri dengan orang lain atau kelompok lain juga dapat memicu munculnya persepsi ini. Memahami persepsi dengan baik. Tidak semua daerah Malaysia maju, sama seperti Indonesia. Malaysia juga memiliki disparitas pembangunan antara daerah. Ada daerah yang sangat maju dan ada pula yang masih menghadapi tantangan. Kekayaan tidak merata. Kekayaan di Malaysia juga tidak merata. Ada segmen masyarakat yang sangat kaya, tetapi ada pula yang hidup dalam kemiskinan. Stereotip persepsi bahwa semua orang Melayu kaya merupakan sebuah stereotip yang tidak sepenuhnya benar. Sama seperti di Indonesia, tingkat kesejahteraan masyarakat Melayu di Malaysia juga beragam. Mencari informasi yang lebih akurat seharusnya. Rakyat Indonesia sering tertipu dengan gambaran Malaysia. Mereka anggap Malaysia negara maju.
Namun pada hakikatnya yang maju tu hanya KL, Selangor dan Pulau Pinang. Pergilah ke negeri lain, anda pasti akan terkejut melihat realitinya sehingga ke tahap ada negerinya air nak mandi pun tak ada. Bahkan ketidakseimbangan pembangunan negeri-negeri di Malaysia ni pun sangat ketara. Oh ya, sebelum tu aku tak kisah kalau orang Malaysia nak kata aku cuba memburukkan negara sendiri. Sekejap, mungkin orang-orang yang menganggap Malaysia kaya dia melihat keluarga yang istilahnya keluarga kerajaan ataupun para pedagang yang non Melayu ataupun kalau kita tahu Chinese lah. Ya memang di Malaysia banyak Chinese yang kaya raya. Tu kenyataannya. Sebab fakta sebenar pasal negara kita. Tak perlu nak bohong pada dunia dah. Okey, kita sambung. Orang Indonesia anggap orang Melayu kaya raya. Tak betul. Yang kaya raya tu kaum Cina. Melayu ramai yang susah. Yang kaya raya tu sikit je. Rakyat Indonesia anggap orang Malaysia semua fasih cakap Inggeris kan. Padahal yang tahu cakap Inggeris tu hanya di bandar saja. Kebanyakannya tak tahu langsung bahasa Inggeris, terutamanya orang Melayu. Rakyat Indonesia anggap pengangkutan Malaysia ni moden. Ada LRT, monorail bagai, tapi itu semua di KL Selangor saja. Dan pernah tengok jalan di negeri Sabah Sarawak? Tercirit kau nanti. Rakyat Malaysia yang tonton video ni pasti marah kan? Tapi marah macam mana pun jauh di lubuk hati anda akur ke semua poin yang saya kemukakan ini kan. Daripada kita tipu dunia luar, lebih baik kita tonjol. Kita kan susah menerima kenyataan yang buruk guys, tapi sebetulnya adalah begitu. Mungkin abang ni dihujat ya sama orang Malaysia sendiri, tapi kenyataannya begitu. Wajah sebenar negara kita supaya orang politik, tak kira kerajaan atau pembangkang, akan buat kerja lebih keras untuk membaiki negara ini. Mereka perlu dijentik supaya bekerja lebih keras. Setuju? Saya tanya saja, sejak 65 tahun kita merdeka, raja-raja kita Melayu, Perdana Menteri Melayu, Perlembagaan Jaga Melayu, Hak Bumi Putera pun untuk Melayu, majoriti Menteri Kabinet Melayu, Singapura ditendang keluar demi Melayu, majoriti penduduk orang Melayu, majoriti penduduk orang Islam, tetapi Melayu yang paling miskin, Melayu paling terkebelakang, Melayu paling mundur. Kenapa? Adakah orang Melayu memang tak boleh memerintah? Adakah orang Melayu terlalu lemah sehingga kan Bumi Putera pun tak mampu ubah nasib mereka? Oh, atau salah kaum minoriti, salah kaum Cina? Boleh bagi pencerahan tak? Sebab saya tak faham kenapa kita paling miskin di negara kita. Bantu saya. Sahabat Indonesia yang menonton video ini, suka saya ingatkan, saya bukan saja buat video ini, tetapi untuk mengulas kenyataan daripada laman Twitter dari negara anda sendiri yang mengatakan bahawa apa yang Indonesia patut belajar daripada kemajuan Malaysia. Bagaimana ekonomi negara saya. Ini mungkin Malaysia ni kan banyak pabrik dan banyak pekerjaan. Mungkin di situ mereka menganggap Malaysia ni sudah maju dan banyak orang kayanya. Tapi masalah yang terpenting itu adalah yang saya katakan sebelumnya, tenaga kerja Indonesia. Jadi Malaysia kurang sama nama tenaga kerja lokal. Jadi itulah yang menjadi permasalahan. Malaysia harus mendatangkan tenaga luar, khususnya Indonesia. Boleh maju dari Indonesia. Sebenarnya hasil yang kita nampak pada hari ini pada negara Malaysia adalah kerana kebijakan pemimpin-pemimpin kami yang terdahulu. Pemimpin-pemimpin kami mengamalkan dasar ekonomi yang betul daripada tahun 1970 sampailah pada lewat 2010. Tapi potensi negara Indonesia itu jauh lebih besar daripada negara kami. Walaupun Indonesia jauh lebih awal merdeka pada kami, tetapi duka citanya pada ketika pemerintahan Soekarno pada tahun 1945 sehingga 1967 hampir tiada pembangunan dekat Indonesia. Malah dasar Soekarno membuatkan inflasi merayap. Indeks kos sara hidup dekat Indonesia meningkat daripada 100 pada tahun 1958 kepada 600,000 pada tahun 1967. Kiranya boleh dikatakan bahawa pembangunan negara Indonesia bermula dari kosong pada zaman pemerintahan Soeharto. Dalam masa yang sama, dekat tanah Melayu ataupun dekat Malaysia pada ketika itu, di bawah kepimpinan Tun Razak dan juga Tun Hussein, telah mengubah ekonomi Malaysia yang bangga boleh, menolak fakta jangan. Kalau jejak digital itu kejam ya guys. Jadi jangan diumbar-umbar, bahaya. Bergantung kepada ekspor bahan mentah.
kepada gantian input. Pada ketika inilah kita dapat lihat pembangunan infrastruktur mula digiatkan. Usaha daripada Tun Razak dan juga Tun Hussein On telah menyediakan tapak untuk zaman industrialisasi di bawah Tun Mahathir pada tahun 1981 hingga tahun 2000. Pada ketika inilah zaman beliaulah menyebabkan ekonomi negara kita melonjak ke tahap yang baru. Boleh lihat peningkatan ekspor Malaysia mencecah 100% daripada KDNK pada tahun 1980-an. Walaupun Suharto menjalankan dasar yang lebih kurang sama, tetapi tidak cukup intensiti yang ada seperti mana yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Malaysia. Maka ketika inilah yang kita namakan sebagai pemisahan besar ekonomi Indonesia dan juga Malaysia yang pertama. Kedua pula berlaku ketika zaman krisis kewangan pada 1997 hingga 98 dekat Asia. Kali